Thank you.
désirs encore, de chagrins et de peines qui te rendront plus fort. La vie est un long fleuve, tranquille ou bien funeste, les hommes font ce qu'ils peuvent. Le destin fait le reste. Sous ma planète, les intifs à la partout.
J'ai gardé quelques cailloux en réserve à Devermois. Précieusement depuis 30 ans, enfin en tout cas depuis 15 ans, que je chante des chansons pour les enfoirés participants et de concurrents du Paris-Dakar. Ah, vous allez me dire, il radote, il se bat contre des moulins à vent. Eh ben ouais, mais que je suis un peu têtu comme maître, un peu têtu quand je chope le mollet, comme un pitbull, quand je chope le mollet d'un enfoiré, pour le lâcher, il faut me couper la tête. Alors je continue encore et toujours, dans cette saloperie d'Histora, à chanter cette chanson qui s'appelle 500 connards sur la ligne de départ. Le renard qui a bu en Ricard, un côté blanc, un côté noir.
très soifard, Renaud est sobre comme un panneau. Quand Renaud rejoint son plus bas, Renaud s'écroule en caniveau. Renaud se méfie des pétards, du chichon qui rend rigolo. Renaud se déroule pénard pour s'exploser le cigolo. C'est pas vrai, c'est l'antique nerveux. Mister Renaud, je suis doué. Renaud s'étort, c'est son boulot d'écrire de jolies histoires. Pour séduire les gens, les marmots, pour amuser, pour émouvoir. À la pointe de son stylo, le Renaud n'a que des propos obscurs. Renaud est de cafard, n'inspire que des idées noires. C'est un gros mot. Chanson n'en verra jamais.
des armes n'ont jamais donné. Je les regarde dégoupiller jusqu'à terrir. Ah non, il y en a un qui va bien.
Ségolène Sarko, il vote Sarko aussi. J'aime bien dénoncer mes petits camarades. Il y a un guitariste, il ne veut pas dire pour qui il vote, il n'ose pas. Il y a un bassiste, il n'a jamais voté de sa vie. Peut-être, si je me présente, même pas. Même si je me présente président, il ne voudra pas voter pour moi, il n'a jamais voté. Le petit clavier, la Tintin, il n'a pas le droit de vote. Jean Marais, il a été déchu de ses droits civiques pour des histoires, trucs sordides, zoophilie. Et le dernier là-bas, ben, il ne vote pas parce qu'il vote pas chez nous parce qu'il n'est pas citoyen britannique. Ça se trouve, il vote Thatcher. Ben, j'ai un orchestre de facho, j'ai un orchestre de facho, c'est ce que je vous dis. Bon, allez, allez, facho. Je vois que des mecs.
Dodge et la voix, ça va à peu près. Bon, parce que je signale que j'ai fait des efforts pour Rouge arrêter la clope. Camembert. Et je suis sûr que je vois que vous aussi, d'ailleurs, il n'y a pas beaucoup trop de fumée dans ce zénith. Je suis sûr qu'il y a des petits rebelles qui se disent aussi dégueulasse de m'empêcher de fumer dans un lieu public, c'est une atteinte à ma liberté. Parce qu'il y a encore des cons qui s'imaginent que fumer, c'est être libre, alors que c'est être esclave. Voilà. C'est pour vous en parler. Je vous en Michael Royon, Alita, un homme libre qui ne fume pas. Comme tout l'orchestre, d'ailleurs, personne ne fume, à part Bigolo, qui se déroule. Il n'arrête pas de dire qu'il a arrêté, qu'il va arrêter, il n'arrête jamais. Et l'anti qui se déroule aussi, mais des trucs un peu exotiques. Et à la midi, dans le livre, donc on va composer de la jolie musique de cette chanson qui s'appelle Arrêtez la clope. Que j'ai toute ma carrière qui touche à sa fin, et ces deux chansons.
Traverser l'Atlantique et atteindre le fin fond de la jungle colombienne.
la liberté, le droit, crache sur la justice, en s'en prenant à toi, méprise la vie, la femme que tu es, au bout de leur fusil, la victoire est fanée, nous t'attendons Ingrid, et nous pensons à toi, et nous ne serons libres que lorsque tu le seras. Du côté marionné, avec ses porte-flingues, devenus des geôliers, tu te cites Staline, on te lise Mao, à toi qui, j'imagine, préférerais Rimbaud, peut-être comme moi, et croyais-tu naguère, fils de Che Guevara, et porteur de lumière, et leur lutte finale, leur matin du grand soir. C'est la haine et le mal, et surtout l'étoile. Nous t'attendons Ingrid, et nous pensons à toi. Ils ne seront libres que lorsque tu le seras. Je ne connais pas le nom de tous ceux comme toi, qui nous pissent en prison, otages, ici ou là, anonymes oubliés, victimes de conflits, de chaque côté. Et sur l'autel,
que j'aimais tellement, serait-il finalement colosse au pied d'argile. Trop petite, je la rejette à l'eau.
Dernier week-end du mois d'août.
rappellerai sans doute deux ou trois mais quelques gouttes. Balle à l'ambassade, quelques vieux malades, imbéciles et tensionnaires, se partagent l'univers. Dans l'enfant qui vivait en moi, qui voyait dans ce monde-là, les hommes sont devenus dingues, la rivière charrie des larmes, un jour l'enfant prend une arme. Balle à l'ambassade, à l'entrée, grenade, les cartons au ministère, sous les gravats, les gravataires. Sur l'ambassade, Jean-François Tintin Berger. On l'appelle Tintin parce qu'il a une toute petite loupette. La Colombie n'a pas le monopole de la barbarie, de l'emprisonnement abusif. La justice, voici une chanson pour le plus vieux prisonnier politique du monde, qui bat de 10 ans le triste record de Nelson Mandela, moins de 8 en tout cas. Il est emprisonné aux États-Unis pour un crime qu'il n'a pas commis depuis 1975, soit 32 ans. Il s'appelle Léonard Peltier. Vous tapez sur Google Léonard Peltier, vous avez l'adresse de tous les comités de soutien de par le monde, notamment en France et aux États-Unis. Si vous chantez le refrain en cœur avec moi, peut-être que vos voix traverseront de nouveau l'Atlantique et rejoindront là-bas celles des milliers de combattants de la liberté qui, là-bas aussi, se battent pour lui sur une belle musique du grand chef Alain Lantini. Sacrés de tes ancêtres, ils sont toujours fiers du général Custer, des héros légendaires de la conquête de l'Ouest. Buffalo Bill, ce con qui tuait les bisons, comme on tire aux pigeons, débile Buffalo. David Crockett se fout dans les renards, les loups, se souviennent surtout parce qu'il leur fit la peau. Entendras-tu ces mots de derrière tes barreaux? Tu l'as tiré en l'air.
tu as pris perpète 30 ans que tu es être à l'ombre des tempêtes qui agitent la terre. Tu entendras ma voix un jour dans les nuages. Au pays de Voltaire résonne la colère contre ces tortionnaires qui t'ont jeté en cage. Puis un jour ma chanson au mur de ta prison ouvrir un horizon d'amour et de lumière, devenir un totem pour te dire je t'aime. L'innocent que l'enchaîne sera toujours mon frère. Assassin, vous le méritez.
comme un vieux bonze, il restera de bronze, raide comme une lance. La richesse assassin, l'amour ne vous dit rien, pas bien sûr celui de la patrie, hélas, cette idée dégueulasse, qu'à mon tour, je conchis. Dans le chêne, ou lié au crayon que l'enfant promet.
Hexagone, il y a longtemps que je chante plus Hexagone. Je suis là pour faire découvrir les nouvelles chansons, les petits bébés. Si vous voulez écouter les vieilles, acheter des best-of et puis faire un peu de nostalgie. C'est une chanson maintenant que j'ai écrite sur mon ordinateur portable. Je l'ai laissé reposer quelques temps la chanson. Quand j'ai repris, je me suis rendu compte que ma blonde, justement, s'était servie de mon ordinateur portable. La preuve, c'est qu'il y avait à côté de la souris des petits bureaux de morceaux de gruyère. Et puis, en plus, elle avait voulu censurer mes textes sur l'écran, il y avait du type ex-blanc. Elle est drôle, elle est rigolote, c'est une blague de blonde. J'en ai plein d'autres. J'en ai sur les brunes aussi. Je connais une brune qui est restée bloquée 3 heures dans un grand magasin avec une panne d'électricité parce qu'elle est restée 3 heures bloquée sur un escalator. Puis j'ai des blagues de roues aussi. De roues décolorées. Non, moi non. Donc sur une musique de Titi Bucolo, petite chanson à texte avec le A privatif comme dans la folie. Et je vais commencer par une chanson qui m'a inspiré avant même sa conception, quand elle était encore dans un clin d'œil lubrique dans l'œil de son père. Et un désir obscur dans le ventre de sa mère. Vous avez compris, je vais vous parler d'une jeune fille qui s'appelle Lolita. Hommage à ma Lolito, ma Loulou, qui est sa commence. Un petit peu à la aussi, vous parlez de transgère, c'est de la musique. Et avant sa conception, comme je vous disais, ça ne fait pas du tout Lolita. Prochain, c'est ce soir.
Donc le jardinier a planté sa petite graine, un terrain plus fertile, et les cadeaux du ciel et des étoiles, l'enfant conçu à Belfort, et du signe du lion. Ses cheveux en brosse, elle trouve qu'il est beau dans la chambre du gosse. Bravo, déjà les petits anges sur le papier peint, je trouvais ça étrange. Je dis rien, elles me font marrer, ces idées loufoques depuis qu'elle est en cloche. Le soir, elle tricote, du vent de la merveille, moi, je démêle ses potes. De l'aile, elle use les miroirs. À se regarder dedans, à se trouver bizarre. Tout le temps, je lui dis qu'elle est belle, comme un fruit bien mûr. Elle croit que je me fous d'elle. C'est sûr, faut bien risquer. Moi aussi, je débloque depuis qu'elle est en cloche. Thank you.
que de tes yeux, car ils ont l'avantage d'être deux. Et entendre ton rire s'envoler aussi haut que s'envolent les cris des oiseaux. Te raconter enfin qu'il faut aimer la vie et l'aimer même si le temps est assassin et emporte avec lui les rires des enfants. J'écris pour elle ce qui allait devenir plus tard la chanson préférée de ma
Je suis chopé, 500 lignes, je ne dois pas parler en classe. Ras-le-bol de la discipline, il y en a marre, se dit Goulas. C'est même pas moi qui parlais, moi je répondais à Arthur, qui me demandait en anglais comment s'écrit nos futurs. Si on est puni pour ça, alors je dis halte à tout. Explique-moi, papa, c'est quand qu'on va où? Même un peu galère, dans les chaque jour au chagrin. On a tellement de gens sur terre qui vont pointer chez Fourien. Avec les devoirs à la maison, je fais ma semaine de 60 heures. Non seulement pour pain rond, mais en plus pour finir chemin. L'essentiel à nous apprendre, c'est l'amour des livres qui fait que tu peux voyager de ta chambre autour de l'humanité. C'est l'amour de ton prochain, même si c'est un beau salaud. La haine, ça n'apporte rien, puis elle viendra bien assez tôt. Si on nous apprend pas ça, alors je dis halte à tout. Explique-moi, papa, c'est quand qu'on va où? Si on nous apprend pas ça, alors je dis halte à tout. Explique-moi, papa, c'est quand qu'on va où? Ma chanson préférée d'ailleurs de ce disque,
chanson s'appelait Elle a vu le loup, je me suis permis d'évoquer son, sa fleur, son plus l'âge. Elle veut aussi, elle, toujours. Et elle a bien un petit fiancé, mais quand ils dorment ensemble, ils font chambre à part. Quand ils s'embrassent, ils mettent pas la langue. C'est une fille bien. Par contre, sa copine Mario, je l'ai pas. T'as vu Lolita, ta pote Marilou, qui a 15 ans comme toi, que j'ai connu Pouchou. T'as vu comme elle a changé tout d'un coup, et ben ma doudou, elle a vu le loup. Je vais pas lui reprocher, c'est pas un crime, à peine un péché, et des plus minimes. D'après sa copine, qui l'a balancé, c'est à la miou qu'elle a vu le loup. C'est plus pour la frime que pour le frisson. Soir de déprime, un gentil couillon a eu le grand bonheur de gagner le pompon, de cueillir sa fleur avant la saison. Pour la performance et puis pour l'extase, la pauvre est malchance, tombée sur un as, vilain comme un fou, maladroit comme tout, elle a vu le loup. Il vaut pas un clou, elle a vu le loup, tant mieux, tant pis, c'était pas un bon coup, et un bon parti, je jette pas la pierre, je crée pas une émeute, il paraît que sa mère a vu toute la meute. Elle a vu le loup. On ne guérit jamais de son enfance. J'ai eu 10 ans, je ne les ai plus, je n'en reviens pas, elles n'ont plus. Adieu l'enfance et la boucle est bouclée. Je suis arrivé loin de l'aide de ce jour.
je peux plus aller. Je peux plus aller boire un verre d'eau, je peux plus aller m'éponger le front sans que, sans qu'il me soupçonne de tous les fils. Bon, c'est l'histoire d'un chien qui assiste à l'enterrement de son maître, au tribunal d'église. Le maître, ça s'appelait François Mitterrand. On peut dire son nom, le maître. Ça se passait il y a 10 ans à Jarnac. Ça fait bien son nom aussi. Le chien s'appelait Baltique. On peut être eu peur que je pisse sur le marbre du métier, ou pire que je m'accroupisse devant l'autel immaculé. Peur que je ne lève la patte quelque part dans les allées. Cette foule ingrate qui nous parle d'humanité. Ils ont considéré peut-être que c'est un amour pas très catholique que celui d'un chien pour son maître, alors ils m'ont privé de cantique. Un jour pourtant, je le sais bien, Dieu reconnaîtra les chiens. Devant la chapelle, sous cette pluie qui m'indiffère, tenue en laisse par un fidèle, allergique au lieu de prière. Les gens parlent à côté de moi, tu as de la chance, toi au moins. La souffrance ne t'atteint pas, l'émotion c'est pour les humains. Dire que ça, ce chrétien, ça ne comprend même pas que l'amour dans le cœur d'un chien. Roule tant 4x4 plus souvent, préfère se déplacer à vélo.
s'accoler. Et le cinéma coréen, parce qu'on commence au capturé. La Côte d'Azur, franchement, ça craint. Ils regardent surtout Arte. Rien à plus, c'est pour les héros, sauf pour les matchs du PSG. Et de temps en temps, un petit porno, un mot. Les mots, des gros mots. Un bleu. Les mots. Les mots. Ils écoutent sur la chaîne des filles. France Info, toute la journée. Grand corps malade, François Hardy. Et forcément, j'ai avancé. Ils aiment les proches, même savoir que les proches les détestaient. Velours et Jean-Marie Bigard, même s'ils ont honte de l'avouer. Ils aiment Jacques Lang et Sarkozy, mais soutiennent Nicolas Hulot. Ils adorent le maire de Paris, Ardisson et son pote Marco. Libre, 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 libre. La femme se fringue chez Diesel, lui c'est Armani. Pour leur cachemire, toujours nickel. Sa ligue Voltaire, j'y bravo. Ils fréquentent beaucoup les musées. Les garnidards, les vieux bistrots. Boivent de la manzana glacée. En écoutant Manu Chao. Un plus métain, plus assassin. Pour ces gens, je n'aime pas trop. Par certains côtés, j'imagine que je fais aussi partie du lot. De Radio Gaulois. Les bobos. Les bobos. Les bobos. En avance, le 30e anniversaire de Gérard Lambert, 400 années, 317.
sorte de mobilette, de bandeuse, de baston, de bouffe, de bande de jeunes. Les copains sont tous en cabane, ou à l'armée, ou à l'usine. Ce sont rangés des bécanes, y'a plus de jeunesse, tiens, ça me déprime. Alors pour mettre un peu d'ambiance, dans mon quartier, le vieux débris, j'ai montré toutes mes connaissances intellectuelles, et c'est depuis que je suis une bande de jeunes, à moi tout seul. Quand je débarque au bistrot du coin, et puis qu'un mec veut m'agresser, bah moi aussitôt j'interviens, c'est beau la solidarité. Quand je croise la bande à Sarko, où ils sont beaucoup plus nombreux, ça bastonne comme à Chicago, c'est vrai que dans sa bande ils sont deux, avec Le Pen ça fait deux. Je suis une bande de jeunes, à moi tout seul, je suis une bande de jeunes, je me fends la gueule. Balade en mobilette, on dirait l'équipe est sauvage. 12 décibels, c'est la tempête dans tout le voisinage. Et puis si un jour en banlieue, toute ma bande est décimée, par toute une bande de vieux, je peux m'accrocher jusqu'au dernier. Car je suis une bande. I'm a poor lonesome young band, I feel alone. Pour notre mignon belle, I break my girl. J'ai vu comment je méprise la langue de Shakespeare, comment je maîtrise la langue de Shakespeare. Je méprise aussi les... ça va ? Soit la langue de jeunes ou pas, faisait des mauvaises rencontres en banlieue. Dans une chanson, sans cette chanson je serais peut-être pas là ce soir, puis vous non plus, c'est une histoire comme ça. J'ai grandi, j'ai été peur, un coup de au flipper, petit pétant, entré dans le bar, incombré, un chambreur, puis il s'est approché de moi, il m'a regardé comme ça, dans les bottes, on porte une botte, je parie que c'est Santiago, viens faire un tour, dans terre vague, je vais t'apprendre un jour et pour l'autre. Le chef de vélo, je te fais des bottes, à la place pour moi je suis. Est-ce que tu es grand? Il m'a filé une belle, j'ai filé une tangole, m'a filé une chouette, je l'ai fait des grandes. Je me sens que je te connais, un petit peu l'eau pour toi, de ce que pense de mon bar. Et un petit peu moi, m'a tapé sur l'épaule. Elle sur mon scooter, avec sa chérie, un frère rocheur, viens faire un tour dans la ruelle, je te montrerai mon opinuel, et je te choisirai ton blouson, un chemin. Il m'a filé une belle, j'ai filé un marron, m'a filé une châtaigne, j'ai filé mon blouson. Tu m'abordes à moi, tu y avais dans la bande. Il y avait aussi des anciennes bandes, un peu des groupes de jeunes qui étaient dissous. Dissous, c'est pas cher. C'est la bande à Lucien, notamment. Ça fait quand même vachement plaisir de te retrouver, mon pote Lucien. Je parie que t'es encore sans rien. Et t'as toujours ton blouson de cuir. T'as pas changé depuis 68. À cette époque, on se fendait la gueule. Aujourd'hui t'as l'air un peu seul. Allez viens, on va se prendre une cuite. Et dis-moi, Lucien, où c'est qu'elle est ta bande? Maintenant qu'est-ce que tu glandes sans tes copains? Et toi mon vieux, mon pote Lucien, c'est vrai que t'habites chez ta belle doge, que t'es marié, que t'as les mioches, tu travailles pour qu'ils aient du pain. Tu sais, j'ai une idée super. On va former une nouvelle bande. Si tu veux, c'est toi qui commande. S'il vous plaît, patron, encore une bière. Dis-moi, Lucien, c'est quelle est ta bande? Maintenant, qu'est-ce que tu demandes sans tes copains? Ouais, dis-moi. Lucien.
méchants, et pas des vieux machos, mais des filles aussi. Les gonzesses, elles étaient tolérées. Il y en a une qui était particulièrement tolérée. C'est la gonzesse. Malgré le blouson clouté sur mes épaules de velours, j'aimerais bien parfois chanter autre chose que la zone. Un genre de chanson d'amour pour ma petite Amazone, pour celle qui tous les jours partage mon cassoulet, ma gonzesse. Celle que je suis avec, ma princesse. Celle que je suis sans mec, oh là. Si tu dis qu'elle est moche, tu y manques de respect. Je t'allonge une avoine, ça sera pas lucinoche. Et si tu me dis qu'elle est belle, je suis très jaloux. Je t'éclate la cervelle, il faut rien dire du tout. La gonzesse, celle que je suis avec, ma princesse. Celle que je suis sans mec, oh oh oh. Tu m'as taxé pour descendre sur la côte
te refaire une santé, est-ce qu'elle coûte moins cher à vie de France, la blanche. Et salut Michel, à la prochaine, on se téléphone, on se fait une bouffe, ça baigne, et puis je vais te dire, si tu me fais un sourire, tout ce que je t'ai dit, ben je te jure que je te retire, et si je croise ton dealer, j'y fous dans le cœur, un coup de surin de la part d'un copain, ça risque d'être dur, vu que c'est en vue, un cœur, ça m'étonnerait qu'il en ait un, on touchera avant lui. Blanche, toute blanche. Voilà. Alors, Michel en question, justement, il avait composé la musique de cette chanson. Serré au fond des poches de son blouson, Angelo flippe à mort, il est encore plombé, il accuse mon Dieu et la fatalité. Et au fond de sa caboche, il se fait pas d'illusions. À force de cartonner dans tous les azimuts, des gonzesses qu'ont le cœur planté en haut des cuisses, la roquille du pressing, des minettes ou des putes. Celui qui n'a pas fini sans choper des choses tristes. Il rêvait d'une gonzesse qu'aurait été qu'à lui, belle comme un tatouage, mais quand même intelligente, qu'il aurait pu aimer un peu comme un ami. Envie de crever qui remonte du bas ventre. Alors ce soir à la foire, avec deux, trois lascars, il ira au baston, comme le prolo va au charbon. Il ira au baston, filera les coups. Mais tout est con. Il y en a des moins tristes, hein, les chansons. Notamment celle-là aussi, elle est triste aussi. Enfin bon, ça, au départ, ça part bien, c'est histoire de virer dans la tirade des. Et roue arquée, un peu comme j'ai les jambes. Sur le toit et sur le capot, la veillée de bande blanche, le volant en faux bois, les banquettes en prescaille, le klaxon qui jouait, le pont de la rivière Quaille, et des laves et faire peindre en bleu métallisé. Il disait que ça lui rappelait le ciel de son pays, on n'a jamais bien su où c'est qu'il était né, où qu'il était menteur, comme tous ceux de sa race, dans la tirade des. Et les virer, quand j'y repense aujourd'hui, sur un homme je m'ennuie. Mais une nuit des voyous, des vrais enfants de salauds, pendant que des pioncés, ils ont fracturé son box, ils ont tiré son klaxon et son autoradio, ses cassettes de Mike Brandt et ses jantes en inox. Dédé le lendemain, en voyant le tableau, lui qui avait une santé d'académicien, s'est chopé l'infarctus dans le cause des journaux, et l'a cassé sa pipe tout seul au petit matin dans la tire à Dédé. J'en ai fait les virer, quand j'y repense aujourd'hui, sur ma robe je m'ennuie, sur ma robe. Lucien Manu, Pierrot, Gérard Lambert, merci.
m'appelle Slimane. Je m'appelle Slimane et j'ai 15 ans. Je vis chez mes vieux à la Courneuve. J'ai pensé à péter un corps. Je suis pas un nul, j'ai fait des preuves. Vraiment, c'est moi qui est le plus grand. Ce bras, j'ai tatoué de couleur. Je suis pas encore allé en tôle. Pareil, c'est à cause de mon âge. Pareil d'ailleurs, c'est pas Byzance. Un peu comme dans une cage, parce que ici tu crois que c'est drôle, tu crois que la rue c'est les vacances. J'ai rien à gagner, rien à perdre, même pas la vie. J'aime que la mort dans cette vie de merde, j'aime ce qui est cassé, j'aime ce qui est détruit, j'aime surtout tout ce qui nous fait peur, la douleur et la nuit. Et un autre truc qui branche aussi, c'est la musique avec des potes. On a fait un groupe de hard rock, on répète le soir dans une cave, sur des amplis un peu pourris, sur du matos un peu chouave. On a même trouvé un vieux débile qui voulait nous faire faire un disque. Sa foire est pas sous minable, voulait pas qu'on chante en kabyle. On a pris la tête contre une brique, je mène la brique, elle a eu mal. J'ai rien à gagner, rien à perdre, même pas la vie. La mort dans cette vie de merde, j'aime ce qui est cassé, j'aime ce qui est détruit, j'aime surtout tout ce qui nous fait peur, la douleur et la nuit. Par exemple, une histoire de banlieue rouge. Là, vous allez comprendre pourquoi je me suis senti obligé au moment de m'engager de musicien, parce que ça manque singulièrement d'une rythmique aux basses batteries. Vous n'avez qu'à faire à la batterie vous-même avec petite main, petite connote, menotte, et ou alors au téléphone portable, appareil photo, un con. Tapez dessus bien fort pour les exposer, et vous faites la rythmique. Bon marché, espèce de barbouze, qui surveille les entrées, qui tire sur tout ce qui bouge, surtout si c'est brosé, parce que lui dans les caves, avec son verre éclat, craque le monde qui chirale, le pinard au bourgeois, il se recueille dans l'enchis, dans sa petite vie perdue, sa femme sort pas de la cuisine, sinon il cogne dessus, il est tellement givré, que même dans la Légion, s'en finit par rejeter. Il s'y est bon, tout ce qu'il est l'aime, en moi je l'aime, et la route du huitième. Au premier, dans mon machin, il y a l'espèce de connasse, celle qui bosse dans la pub, l'hiver à Borias, le 20 juillet au club, comme toute une idée colorée, elle a sa mini coupée, elle a lu tout le quartier. Elle sort son coquet au manif de Gonzès. Elle est au premier rang, mais elle veut pas l'enfant, parce que ça fait vieillir, ça ramollit les fesses. Et puis ça fout les rixes, elle l'a lu dans l'express. Je vous dire si elle lit dans ce qu'il est même. En du huitième, dans ce qu'il est même. On est les loups, on a l'air. Je te
des loups, on est fait pour vivre en bande, et surtout pas en couple, ou alors pas longtemps. Nous autres, ça fait un bail qu'on a largué nos petites. Toi, t'es toujours en rade, avec la tienne et tu flippes. Elle m'a vu vivre libre, c'est souvent vivre seul, ça fait peut-être mal au vide, mais c'est bon pour la gueule. Elle est comme par la nuit, ça sert à rien la haine, une grossesse de perdu. C'est les copains qui reviennent. Elle est plus amoureuse, ma lune, faut que tu t'arraches. Elle peut pas être heureuse dans les bras d'un apache. Quand tu lui dis je t'aime, si elle te demande du feu, si elle a la migraine, dès qu'elle est dans ton pieu, dis-lui t'es désolé, t'as dû pour être toi quand tu l'as rencontré, t'as dû tromper l'histoire. Elle école par la nuit, n'a pas taillé les veines, une bronzette de perdu, c'est dix copains qui reviennent. Elle école par la nuit, c'est à moi que tu fais de la peine, une bronzette de perdu, c'est dix copains qui reviennent. Elle école par la nuit, ça sert à rien la haine, une bronzette de perdu, c'est dix copains qui reviennent. Elle école par la nuit. Thank you.
place de la femme qu'on aime, mon pote. Avec Elsa et le machin, la chanson préférée à moi que j'ai de mes 55 dernières années. Team Deal.
je veux bien en faire une de plus, mais alors une chanson marron. Moi, je lui ai dit d'accord. Parce que l'antique est breton. Ouais, je chante celle-là. Je vais bien, je peux le refaire. Oh.
tibétains et aux milliers, centaines de milliers les militants des droits de l'homme en Chine, assassinés, opprimés, et que les Jeux Olympiques prochains vont encore plus piétiner. Le son. Je veux dire que c'est meilleur passé à l'étude à tenir une dernière minute.